Sige. Oh, yun. Tapak doon. Oh, sige. Ayan, yan. Yan, malalaki. Pili mo. Nakikita mo na yung malaki. Pag malaki magulang na. Oo. Sige. Ito, oh. Ay, maliit yan. Ito, oh. Ito. Oh, ano pa? Yung malaki. Yun. Yun. Wala, maliit. Maliliit yan, oh. Okay na yan pa, may bigyan. Okay na? Ayun, kunin mo. Sige. May bayad yan. Oh, yun, oh. Okay na? Ganyan, di ba? O, sige na, Makati yan.